¿Cómo están? Bueno, el día de hoy estoy aquí traigo unos samples. Bueno, los samples son más como estilo de banda. Bueno, yo no toco casi ese género, pero si hay alguien que le interesa esos sonidos o algo así, me puede contactar o algo así si le interesa. Y bueno, voy a no hablar mucho, voy a mostrar los sonidos que tengo. Primero, estos samples son para el montage. Para montage y motif. Bueno, voy a hacer primero aquí en el banco de piano. Solo tenemos esta. Es como para una cumbia o algo. Bueno, y aquí en órganos tenemos un acordeón. Es el primer acordeón. El segundo acordeón es este. Déjame ver para qué es este acordeón. Es un acordeón norteño. El segundo acordeón que tengo es un acordeón de cumbia. El tercer acordeón que tengo es creo que este es un acordeón de cumbia. Este es otro de cumbia, pero este es otro. Y aquí tenemos, este es un órgano, pero en el segundo banco tenemos, a ver, donde están las brass. Tenemos disculpen por un poquito del audio, de la calidad del audio. Es que estoy grabando con un teléfono y no creo que se oiga tan profesional, pero bueno. Es el primero que tengo. Tengo otro aquí. Tengo otro aquí. Otro. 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 ¿Cómo lo oyen? ¿Otro qué? ¿Otro? ¿Otro?
les dije, yo no toco casi ese género. Otros. Otros. Otro. Otro. Otros. Este es otro. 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 Ese es el tenemos otros aquí. Otros. Otros. Otro. Disculpe que lo pase rápido porque es que sí son varios. Solamente para que lo vean. Otro. Otro. Otros. Hay unos que hay que subir el volumen apenas. Dependen también. Otro. Otro. Otros. Otro. Otro. Otros. Otros. Otro. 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 Son muchos, como les digo. Disculpen, pero como lo estoy tocando es que yo no toco casi. Bueno, yo no toco esta clase de. Bueno, no toco este género de música. Pero para los que lo saben ejecutar bien, pues ya saben cómo tocar esto. Otro. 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 Otros. Otro. Y bueno, ahora el otro banco que tenemos aquí. A ver. Esa es una banda clarinete 2. Yo casi no sé ejecutar ese estilo, ese género. Y otro clarinete. Otro. A ver, aquí tenemos otro. Yo, como les dije, no toco casi ese género. Y aquí en Stream, en Church, tenemos el pad, un pad Sakato. Y aquí tenemos un coro.
Acá también tenemos otro coro. Y aquí tenemos un voice. A ver, aquí tenemos, déjenme chequear. Bajo sexto. Así. Ahí, joder, aquí está saliendo el grito 1. Así. Ese es el segundo y el segundo es el segundo grito según aquí. Cabrón. Y ese es otro grito de estado, creo que es el grito de estado. ¡Que viva Aguascalientes! Y tenemos otro aquí. Este es grito de mujer, creo. Animal, inútil. Yo, como les dije, no toco este género, solamente que estoy aquí mostrando los sonidos si a alguien le interesa. Tenemos otra como guitarra pesada. Tenemos otro aquí. Otro. Esta es la vihuela mega, creo. Tenemos otra vihuela mega ras, algo así. Este como que se te da las notas. Una cumbia esquena. El Zacuachi, México. Y bueno, eso es todo. Oh, otra voz aquí. Para los sintetizadores de producción musical, Motif XF y Mo XF. Bueno, eso es todo. Y bueno, ahí si les interesa, voy a dejar mi número ahí y me pueden contactar. Y eso es todo.